Tresor ku Gino, nos ta bek despues ku nos ta tin dos siman largu algun programa spesialmente dediká na e elekshon ku lo tuma lugá djabièrnè dia 21 di mart último ei. Nos a entrevistá lidernan di e partidonan duna informashon. Nos no tabata tei siman pasá djabièrnè dia di elekshon, awe si nos ta bek i nos ta bai evaluá un tiki e resultado di e elekshon. Tur hende a tuma nota di dje, tur hende sa nos tin un partido ku a sali e ganadó apsoluto. 13 asiento e so por bai goberná. Anto banda di dje tin tres partido mas ku loke kuater asiento respektivamente dos ku dos tambe. I den e evaluashon ku nos ta bai hasi awe nos ta bini ku un invitado spesial. Nos ta tin Big D in the house. Big D. In the house. In the house. Kau bai. Tur kos ta bon? Si, hopi danki. Nos a invitá bo spesífikamente pasobra pa esunnan ku no sa, Bo ta propietario di Rock Kòrsou, 88.3 FM, un radio hóben, un radio ku ta cater na e grupo hóben, un grupo ku segun mi nos ta nos no sa bon na Kòrsou aki politikamente eigenlijk kon nan ta move, plus e ta duna nos un otro insight tambe di kon den futuro bo tin ku sigui approach. E parti politico, pasobra aki un par di dies, aki sinku aña, aki dies aña e ta nan ta den e grupo tin e mas grandi ku ta kuminsá vota mas regular etcetera. Laga nos kuminsá, kon bo a eksperensiá e elekshon ta lomba aki? Kòrtiku, tòg, pasobra den karnaval no ta tin masha movementu ta tuma lugá, sa pega banderanan aki aya, pero despues di karnaval i nan e kosnan a intensifiká mes mes. Sí. Mi tur kos ta pick up, bo ta mira mas hende ta papia mas kaminda, mas talk show, presensia di politikonan mas sa, mas den pueblo asina. Anto i nan bo mira ku ke bon, bo ta un sense di kiko ta bai pasa, anto unda nos ta pará promé ku e elekshon mes mes. Con e resultado, loke bo fei base of bo mira ta bin? No, souiso mi a kere MFK ta bai gana. E no ku mi fei base pasobra nan nan ta hopi on riba social media pa hopi largu kaba. Anto tambe hopi haltu riba mente di tur hende. E no ku mi fei base. Si ku nan haña hopi asina kiba tur record Por ta diki surprising, pero ya, toch no, pasobra hey, they, they had it coming. Nan a traha duru pa logra un resultado asina. Bosan tur radio ku bosan tin hopi kontakto ku bosan skuchadónan, e grupo ku ta sigui bosnan, nan ki feedback bosan tabata ta haña di nan? Den di kon den ki sentido? Kende promé ku elekshon. Promé ku elekshon, segun kos nan tabata. Laga nos bisa durante ultimo kuater aña. Nos ta bai yega nan, pasobra segun mi kampaña ke dura mas largu. No, loke bo mira ta ku mas i mas hende ta engaged. Sí. Nan nan sa ongeveer kiko ta pasando, nan sa ken e politikonan ta, nan vooral esnan ku ta mak uit na e momento ei. Anto e tin te maken tambe ku hopi di e hendenan den e kabinete ultimo aki tabata visibel riba social media di un manera òf otro. Ke men di tin vários di nan ku mi ta kere a hire un social media team pa handle tur e parti di social media ei pa nan. Punto nan so ta enkargá kuné, anto bo ta mira e frutanan di e trabou ei despues di sa na final di elekshon. Ke men di segun bo análisis social media a hasi un diferensha grandi tòg den e elekshon aki? So esei ta un kos ku nos ta mi ta diskutí ku mas hende den prensa no a logra pasobra tin kuater. Tradishonal tin influensia ta biba riba social media. E kos ku ta papia su mes bisa algu direct ora e ke ocho ocho nochi sinta den su kama of whatever. Bo sa kon? Anto djei mes ta bira comment back sa responde un hende back su mes. Ke men di esei bo ta algu ku bo ta mirando a sosode hopi den e ultimo añanan. Hende na vooral esnan ku a haña hopi mas voto tabata hopi aktivo riba social media. Anto bo no por ignorá e correlation. Tin un correlation entre followers ku voto. Ku Minister Silvania mes, bo ta mira 18.000 voto, e tin 39.000 followers. That's like half of his followers actually turn into votes. E correlation ta ei. Juist, ke men di bo ta mira ku su popularidat online a resulta bek den voto tambe. Pasobra e e elekshon pasá he was nowhere to be seen online. E tabata popular di manera e ta awor aki. Ke men di mes ku aña pasá baina di minister tur e kos nan a keda den. So all those things made him more and more famous and. Basicamente mas likeable tambe. Den wowo di hopi mas hende anto ya e hobennan tambe nan ta riba Facebook en bo ta mira nan ta comment, ta ta like, ta share, sea contento of demostra nan mal contento pero nan ta engaged and they're seeing what's going on. Anto einan bo tin mas y mas y mas manera Minister Sanchez tambe ta hopi riba social media. Si, e tambe bai bon eleccion, el a crece, si. El a crece hopi tambe, bo ta mira cu ke bon. E no ta tin pa e full ride, pero pa e ride ke tabata tei, e ta tin logronan stabil, kosnan fiho ku a pasa. Entonces social media souiso a mustra bo eseinan fo'i promé ku ku e no tabata minister mas, kaba kiko tur e tabata hasiendo. Anto despues ora ke pa kampaña e tabata mihó posishoná pa por sa drenta un kampaña anto ril haña e votonan. Sí. Bo a yega mira e minister potrèt ku e ta yama su su club di di fanaticonan, anto riba e potret ei bo ta mira hopi hende muhé di edat un tiki mas avansá. Ke nos tin ku saka e konklushon ku social media no nos no tin ku pensa mas ku social media ta solamente pa e gruponan di hoben, mucha teenager, binti aña etcetera, ke mende sinkuenta, sesenta aña tambe ta engage via social Nan ta media. actief. E grupo di hendenan mas grandi ta mas actief riba Facebook, anto e hendenan mas yong ta riba Instagram, TikTok. Meni ora bo wak e, esei ta e manera ku kono ta moviendo na Kòrsou aki. Diskushonnan ta wòrdu hibá riba Facebook, a la Twitter. Meni un hende ta skibi su tèks, anto i nan bo ta mira oke bo a wòrdu di share, comments nan ta kuminsá drenta, rap, rap, juist ta kues kaminda, su versprei mi perfume. Anto bo ta mira ku diskushonnan ta Facebook si. Anto i nan bo ta mira. Ora bo mira ken tur ta engage, ken tur ta like, ken tur ta comment, so ami gusta bai den comment box manera hopi hende mas sa, sa comment box di nan show ta mes mes. Korekto. Anto ora bo ta bai den comment box. Nèt den ami sa bai, pero no. Bro, mi di mai yega haña un tanta di mi con una bisa algo, yo what are you doing? Si, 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 Talking like that. Si, prima nan tambe, ok bo so ke bo ta mira ku yong, mas grandi tur hende ta. Ta wak e kos ei pasobra nan ta den e wega ei Facebook lokal aki. Nos Facebook lokal ta asina popular ku ami ta haña Facebook sin ofisina na Kòrsou. Sí. Na tur e sènter stoi bai pa Maxo. Sigur mi nunka mira na mundu Facebook ta popular asina. Sigur wak e internet ta ègt na kandela ei riba nan. Ku tur topiko. No na un topiko so. I nan bo ta mira manera ke bon e hende grandinan tambe ta mas on ku nunka riba riba e plataformanan sosial. No ta kuenti mucha yòn so mas ta kiriba na manera hopi hende di mai pensa ku ai no ta koe mucha yòn no no hendenan grandi tambe ta kiriba nan so tin kos pa nan tambe i riba nan behalve politika tin tin bien kontenido mas pa nan i riba nan i nan nan gusta e kos ei nan ta kai den weu. Awor segun bo e mucha yònnan a vota e hóbennan pasobra ora bo wak hopi bia bo wak sifranan Manera, bon, esunnan dje aña aki di elekshon ultimo i bo no por tin nan ainda, bo no por analisá, pero si bo 2021 tambe ta ta un aña straño dor ku e elekshon kai meimei pandemia, hopi mas tantu hende a bai vota fin normal, pero bo ta mira awor aki e hendenan total ku lo vota el a kai bèk na 68%, na 2017 promé ku pandemia ta tabata 66, ke el a bai bèk den direkshon ei. Ke mende nos gruponan tradishonal a vota atrobe. Den nan e hóbennan ta bon representá pasobra e análisis te ainda ta ku hopi hóben no ta bai vota. Nan ta òf si nan bai vota mes òf nan ta bisa nan ta vota nan no ta vota mas kende nan ta un tiki nan ta careless. Nan ta basi mi a ripará ku vários hende mas yòn ku mi a puntra òf den mi edat mes mi a puntra pa bai vota so si nan no a bai vota nan no por haña nan karchi. Enton nan no a wòri pa bai buska e koi ku nan a kere un hassle pa nan bai buska karchi di Mi vota. ma tambe mester hasié, ma hera di kere sin bai, pero mi bai tòg, e ta un hassle bèrdat. Ja, es ke fuera nos mas yòn aki fuera por di wasi muchu kopa porque ta kla por di nan no mai koi. Enton esei mi ta kere ta e pida ku nan tin ku buska moda di Solushoná. solushoná. Si, mi ku mai karchi vota ei. Si, ku mi konta mas fásil pa bo bai vota si bo no tin bo karchi vota. Korekto. Mi di por nan di ku figure dat pone un post ku un database bisa si si bo no tin bo karchi vota akudí na tal i tal urna pariba tal i tal pabou i nan tin un manera. Korekto. Por ta. Ora ta pone ku nan ta mas inkliná pa vota. Pero mi ta kere si Si e sifranan mustra ku nan no a vota, un cosa sigur, nan tabata mas envolví den e elekshon aki ku ningun otro elekshon si Ke nan yuda krea manera un sentido di e hype, e masa, e bandwagon, nan a krea. Nan yuda krea e hype pasobra ora bo mira tur e famianan ta. Tur hende, henter famia, mi tur famia nan. Cuando aña nos si mira full famia cu amigunan cu tur hende bisti na paña di partido. Shirt di candidato. Bay nan jumping, bay nan apertura, bay unda tal mende autonan di dress na bandera ki con aki mende. So bia si mira. Aña 90 y pico na mi no mira cos así. Juist, ki mende slotverklaring a daña tur e koe di Kòrsou. Tin un discusion slotverklaring y nan daña cos a take a turn for the worse. Na ora bo bo demostrá bo kolornan, Korekto. Pero awor aki mi a mira mas ku nunka anto ya e mayoria ku bo ta mira tabata MFK fo'i trempan tur hende na dress hasta hende ta kòrta blusa manera jump-in ku kon aki pa nan bisti bai vota. Bosnan mes na radio bosnan a dediká hopi atenshon na. Mas ku nunka mi ta haña. Sí? Mi ta kere ku nos a bira mas grandi. So splike, splike hende nan. Rock Kòrsou ta urban, hip hop, R&B. Urban radio station. Sí. Ku no ta wòri mashá ku politics, no ta wòri kiko nan, so nos ta riba ke bon. Sí. Tin otro radio, otro media nan ta cover eseinan, we go this way. Sí. Anto anto bosan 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 estilo, bosan programashon ta hopi meskos ku na Merka, lié, fast. Sí, es kiko ta pasando ei for papia di nan, sa komentá riba loke a pasa, duna un opinion. Sí, pero e polítika a bira asina grandi e último, foral e último temponan aki ku nos no por ignor'é mas. Anto nos ta, sa ami ku Mauri foral den Morning Jam, nos ta edat mas grandi tambe bo, so tambe kosnan ta tacha nos mas. Ke mende nos no a bai lèn, nos no a bai den e ángulo di oke bon ken bo tin ku vota p'e, kiko ta bon, kiko ta mal. Nos a bai mas den e ángulo di ban presentá mas tantu informashon posibel pa nos oudiensia. Pa nan por tuma un eskoho di voto mas konsiente. Manera un kos ku nos tambe a sigui na manera mi bisa wei dos siman largu por modo di duna mas informashon posibel. Sí, pasobra esei ta mi ta kere ta mas balioso ku bai sinta sa lèn na ken bo tin ku vota òf sa focus mas tantu riba konseho di voto ke esei pasobra mi ami komo radio host Vooral sa nos shownan nos ta hopi bon amigu ku nos nos oyentenan they're like our friends. Sí, korekto. En anto kosnan a bira asina hostile ultimo tempu ku nos ta manera ok bon nos ta bai e angulo ei pero si nos ku asina ta presenta mas tantu informashon posibel na nos oudiensia ku ta relevante pa nan pa ora nan bai vota nan tuma un desishon mas konsiente. Anto anto tambe promove pa nan bai vota. Bai vota, ok. Pa no keda sin bai vota si bo ta si bo por vota. Juist, konsientisá mas tantu ku si bo no bai vota bo ta sa bo ta bo ta bisa ta bo tin un stem den loke ta bai pasa. Awor tin diskushon ta bai tuma lugá ku bo eigenlijk bo ta konsera bo boka dobla warda paso bo no a vota what are you gonna say? Sí, Pasobra kon Tambe bai vota pa despues bo hold bo leadersnan accountable. Si si algo ta pasa bo bo tin algo di bisa ku ey no mi no gusta e direkshon ku aki ta bayendo of si of no. Anto dor di vota bo ta mustra ku bo ta kontento ku kon ta bayendo of ku bo no ta kontento ku Bo ta reklama ku bo derecho. Bo ta reklama ku bo derecho. Korekto. Anto esei mi ta haña ku ya masalmente hendenan a bai vota anto manera nos ta mira nan ta kontento ku manera ku e kosnan ta bayendo. Di ku nan a kis pa e partido aki keda e poder anto pa keda goberná ta nifiká ku ey they're satisfied with what's happening. E politikonan mes a mustra interes den manera pa bini den Morning Jam pa papia ku boso? No, e ta e elekshon aki ta otro vez tur otro ke men di ta mas nos tin ku yama ranka trek pero e elekshon anterior den covid si tur hende tabata approach nos mas pero e elekshon aki tabata otro. E no tabata mesun. Pero awor aki tambe social media ta mas grandi tambe ku medianan tradishonal. P'esei nos tambe ta focus, nos tambe ta pa ta un player relevante riba social media tambe. Social media tambe, si, korekto. Boso tin un programa tambe segun mi anochi un bia ku se yama Sex. Politics, Sex and Rock and Roll. Politics, Sex and Rock and Roll. Ku Pauline Kio Kuyos. Si. Esei ta, e ta, el a, el a, el a, e ta poko no a lanta interes. Ki bo kere, Pauline henter aña ta focus riba politics tambe, mi no den den temporada di elekshon tambe, ke men di ta un programa ku a ku sa ta papia ku politikonan hende den parlamento on a regular basis. Ke men di no sa kuantu biaha nan di den un cosa a binsi no, ku tabata sinta ultimo a binsi no, pero mi ta sa ta regularmente nan ta kubri e topikonan ei, anto ta bai mas in depth. Ke men di e programa ei ta di Pauline Koeijer si. Korekto, si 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 si. Laga nos papia di social media i e strategia ku bo tuma nota di dje. Mi ta kere bo tin Mihó bisto ku mi sigur. Riba esei bo ta hopi bo ta rekonosé kosnan ku bo ta mira, bo ta mira intenshonnan tras di produkshonnan ku bo ta mira riba riba social media. Kiko bo a tuma nota di dje e kampaña aki si bo wak e diferente partidonan? Ken ta ta esun ku bo ta bisa e gaina aki ta far ahead di e sobrá? No, wak, e MFK sowieso ta un di nan. Pasobra no ta un kan un hende riba lista so a get the memo, everybody got the memo. E kende e koi ta sentral. Everybody was on the same page ora yega na kon nos ta bai henter social media. Anto, Koi ta organisashon total. Si no, ke men di social media den kualke kompania awendia no ta djis komo pone un potret mas anto asina, bo ta ku bin ku real content bende nan engage, bo ta bende un produkto òf servisio. Anto ya, nan ta bendiendo nan mes. Nan mes, si. Den e kaso aki anto nan a usa e tool ei pa merkadeá nan mes hopi bon, mas tantu posibel durante Tur añanan ke Kiko asina nan a hasi ku ta bo ta bisa e otronan no a ni ni manera bo bisa nan no ni get the memo? Nan ta nan ta bai tur grand opening di tur lugar chino. Bo sa kon bo sa kon heavy un empresario ta sinti su mes ora e hende druk nan aki tuma un momento di nan schedule druk pa bin mi grand opening ku a invita nan p'e òf nan a asept'e. Hopi hende ta in het begin, nos tambe in het begin tabata manera. Ki added value e ku e tin pa e bedrijf? Of pa e bedrijf, nos ta bak pa e banda dje bedrijf, no? Pero lo mai ku sa, ki added value e tin pa e banda dje politiko? Pasobra they are spending, they are getting closer to the people. Kòrda un dje strategianan mas importante pa komo politiko ta bo sta serka di bo hendenan tòg? Serka di bo hendenan, ku nan ta bai e eventonan aki. Kiko ta pasa? E social media team ta ei huntu ku nan. Nan ta bula ba, tur tres gai ta bula bai tras ku kamera. Ta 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 ta, filma tur e konan, bisa nan buta. Ke men di, awo, mas hende a mira bo na e kos ku bo a bai. Anto nan no a bai un so, nan a bai tur. Tin bia por tabata ki ora ta goberná, pero nan a goberná si. Pero mi ke men di like they went everywhere. Nan tabata tur kaminda, mas si ta sinku minüt, si nan ta ku duna un speech, nan ta duna un speech. Sa? Nan tabata presente den e hendenan tur ora, henter ora. Ke men di, I don't really know Pek Pisas, ke men I don't know him like that. Pero bo sa kuantu biaha mi a bula bafo e soto ku mi nami prome hende para einan. Sa li hey, no ta koko, sa li manera. Ke men di, bo sa kon? Pone mi sinti mi importante, pone mi sinti mi heavy. Kon ku para kere ta minister presidente bula bafo. Ke men di. Socially completely engaged. Like, anto nan ta haciel ku tur hende, ku tur ora. They say hi to everybody, they're constantly smiling, they're approachable. Bo sa kon? Ke men di, si nos ta mirando, si ta sali afó, ke men di, ora bo aki nan ta all over the place. Anto bon bezig, pasobra anto hende nan ta gustando, anto nan no a para algu ku hende ta gustando. Ke men di, otro gabinetenan, mi kier sa, kuantu mi nan ta bai nada di niun hende. Constantemente. Sea, of nan ta bai, of si nan bai mes, nan no ta sòru pa nan tin e entourage rond di nan pa expose. Pa hype e up, no. Sea, nan ta laga e kos den man di e komersiante mes si e ke e ta. Sea, no, e post e pic. No, no, nan tin un team di social media ku ta sòru ku tur e kosnan ku nan ta hasiendo ta bezig ta wòrdu buta ei fonan. Logronan ta wòrdu buta ei fonan. Si un hende reklamá, asta nan ta pará na krak di breu ku kos ta papia. Bo ta wak, no, nos ta bai dreche, la, la, la. No, nos ta dreche, mira aki, klak, klak. Like. Charles Cooper di for su mes. Sí. Para su voice over ta. E mes, e mes ta kore riba e, riba e kai, riba amo amo smooth smooth nos ta kore aki. Roma nemi, abo here love it. It's happening. Anto e koi consistentemente bo keda hasiel, bo keda hasiel, bo keda mustra, bo keda duna antwoord kiko. Hasta nan ta hasta zundra hende nan, hende ta bon bon ta, zundra nan bek kiko. Hey, nos no por ta agree ku tur kos ku nan ta hasi, but they're doing it, nan ta aktivo, anto ho nos ta mira resultado to. Anto e lasting impression ta keda ku ni maske ku bo tin kosnan ku nan hasi ku bo no ta di akuerdo kuné, e kos ku ta keda ku bo ta, si pero nan a traha si, esei mi ta tende hopi. Bon ya, nan a traha si anto bo ta, esei bo ta mirando no. Nan ta approachable, nan ta seka di bo. Un hende tabata bisa mi ku el a foto señora di ku el a foto pa pek bisa si no el a binse ka mi. Ke mende tin un antwoord di el a binse ka mi. You know what I mean? Ke mende. This e personal attention. E personal attention anto mi ta kere via social media nan ta mas serka di tur nan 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 siguidónan, nan votadónan, anto nan fanátikonan tambe. They have fans too. Ku ta gustando e bailenan, ku ta gustando e fanfara òf kon nan a zundru hende bèk òf kon nan a presentá algu bon ku nan a logra. Bo ta mira e likes nan? Bo por ignorá kon ei. No. Bo a papia wei di nan fanátikonan. Esei ta un otro un kos. E gaina aki nan ta pone un kos. Mes ora, tam tam tam, tantu likes, ken ku great minister, ken, kiko, òf no minister so, pasobra ora kampaña mes a kuminsá, bo ta mira ku ta tur nan parlamentarionan, tur hende riba, tur kandidato riba lista nan tur ta ta full engaged. Òf laga nos bisa si ami skibi un kos ku, ya, sa, mi mira minister hasi un koi, segun mi e koi ta bon, hendenan ta mesora riba riba mi wall. Nan tin e banda dje hendenan ei tambe. Nan tin, nan tin e, e, e primo ku ta kumpra tur problema. Sí. Parak. Sí. You know what I mean? Sí. Ke di, bo sa tòg, ke di, un hende dal bo na skol nan chikí bo yega kas bisa bo prima òf bo famia nan tin un dje primo nan òf prima nan ku ta bai skol bai patia bou tòg. Sí. Pero nan tin gang di nan. Sí. Ras, ke di, what are you gonna do? Pero kiko nan ta? Hende, hendenan ku. A mi ke tin ta robot ku tur e kos yo so Sí. tin manera like ne nomber straño ta bula sali out of nowhere Sí. sin profile pic sin bo ta paga bo papiamentu si. Sí. I men tipo tin e arsenal di fake accounts nan tambe ku t'ei pa defende bo. Aha. I men di AI. It's a dirty game Gino ey it's not clean clean. No. You know what I mean? No. Pero e ora ei kiko e otro partidonan tin ku hasi? Pasobra awor aki nan ta mi ke mene ta un Sla nan aña. Ya ruman, nan no ta bisa ta paga tinu tur e añanan aki ta pasando, anto kon nan tambe tin ku buska moda di counter attack, anto hasi algo, so at the end of the day e ta un popularity contest tambe, Si si bo no ke bai low, nan ta bisa when they go low we go high, pero bo por counter attack bayendo high tambe. No, bo counter attack by going lower. You know, when they go low, I go lower. I don't know, there's that part too. You can go lower too. Sa. Busca bo soldanan, busca bo robotnan. Bai cas, bai conta Busca bai prima. primo di bo ke pasa. I don't know. Yeah. Yeah. Mi mendi. Yeah. Pero wake up, smell the coffee, something's happening. Sa no, I mean, and bisa give them a taste of their own medicine type Sa. thing. Oh, nee, Sa. pero yeah, you gotta have deep pockets for that. Sa. Anto, anto ta un online strategy ta cosa sèn tambe, anto, anto bin free. Sí, Sí, anto sigur. poko pa bisa deep pockets, pasobra esei tambe ta otro problema ku tene, no? E hopi dje partidonan no ta tin e e e forsa finansiero pa nan ègt bai un kampaña. Well, they better go do something. Sí. Bai hasi algo pa nan haña fondo no, I don't know. Wak wak den bo òf wak den bo seno, hendenan kuminsá bai poko kurso di AI, social media. Bo sa, e mentalidat ku kambia, e e Tin ku re-strategize. No ta solamente un ganechi ku papia nechi mas. War. It's war, yeah. No men, e buki The Art of War. Mi a mira hopi kos den e buki ei kon for den e kampañanan aki, den e manera ku kosnan ta bayendo. Hopi mes. Asina, duna mi un ehempel. MFK play no games. They play no games. E parti ei manera, manera un ku pasa hende skibi un kos negativo kiko ta, hendenan ta bula kuminsá ataká bo pa kòrta ku e den tòm mesora saka tur rais pa bo no hala rosea mas. So anto sigui tambe. Nan ta bin dies, binti, trinta. Nan ku miedu mes te hasta. I mean di those are acts of war. So when they retaliate, how do we act against retaliation? I mean, si tur e kos ta kom for den e buki aki men. Sa, the 50 Laws of Power, ki men hopi kos den 50 Laws of Power ta kom for den e ultimo temponan aki. No men nan lesa buki nan ta mira ki ta pasando. Nan ta wak ki otro CEO nan ta hasiendo ku bo por aplika den politics tambe. Osea, hende nan bijvoorbeeld ta bati nos na radio pasobra nos tabata bisa ku mester tin un bion debate. Ke nos tambe hay un parti di e ku hende nan subi nos ta lema no. Bo sa ta bin fo'i zet, la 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 la, bo sa koloi nan, la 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 la, tur e kos pero nos ta manera no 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 ruman, un te kos ki men di Donald Trump a bai debate papia masha malu mes, gana, so what are we talking about? Ke men un ta un ta pasobra nos ke pa tur hende tene bai tene un debate ta nifica ku nos ta kontra niun hende ruman, e kos aki ta gewoon wèk ta basa riba informashon ta, bo tene debate nos ta informashon, awor nos no ta bai informashon so un hende no ke bin debate that sucks. E koe tabata un strategia bo ta kere no bai debate pa anto gewoon konta e poblashon via di kaya i social media bo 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 verhaal. E por un strategia di nan, sowieso mi ta kere un strategia. Ora nan bisa, ey nan invita nos pa pa bai debate un hende bisa sè bon ban. Nan a papia di sigur prome ku nan disidi di bai of no bai. Anto ya, si, si, ya, den momento ei ya, bo ta para einan. Preguntanan ta bai bini. Te men di, ta den bo seno bo tin ku diskutí pa wak si bo ta bai òf no, kiko nan tin bai puntra, ki bo tin gana di respondé òf no. Mi no sa kiko, mi no leu mai kwe. Sí, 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 sí. Mi no ta druk tambe. Sí, ami haña un tiki impreshon ku nan a E ta un strategy di nan, nan a scoge p'e cos ei conscientemente. Mi conscientemente nan kies pa no haci. So, pero normalmente haci den otro tipo di debatenan, nan ta manda hendenan mas halto riba lista. Pero den e caso aki, nan no a manda niun hende riba lista na niun gathering, debate, discusion cu ta tin. Niun caminda. Nan ta tin un strategia, nos ta bay acerca hendenan directo, social media, conta nan nos. Si no, mustra nan nos logronan. Esei nan hasi bon, mustra nos logronan. Sí, sí, sí. Den e buelta aki, e logronan nos por kind of sinti nan aki aya. Ke men di, pero nos tur bai wak e kuater añanan aki despues, kiko ta bai, kiko ta bai pasa? E logronan ta keda wanta, ta bai kosnan ta bai bira mas mihó. So wak kon mi por bisa bo dje, no tin dje sinku aña na Kòrsou, no tin dje sinku aña ta mira kos ta bai mas atras na Kòrsou. 100%. Ke men di. Esei ta mi úniko preokupashon. Ke mi ke pa e pais ki lèterlik bai dilanti. Pa pa mas sèn lora. Pa mas hende tin kuminda. Pa sa kos bai mihó. Diesinku aña ki nan mira lembo, bringamentu, kai subi, kai subi. Covid tambe bin ke men di wata henter ora. Awor ke nos ta bai haña manera prome bes den hopi rato ku e mesun gobierno ta bai kere sinta dos term sin ku tin masha shòbelmentu ta bai tuma lugá. Ke men di e por un señal di ku di stabilidat bo bisa no tabata tin awor ke bo a bisa si otro partidonan lo a gana òf whatever forma. Tur kos ku e Policy-nan ta kambia Tur atrobe. kos ta bai kambia atrobe. Tur kos ku e parti e e e gobierno aki a a a pone para rechts of whatever of no, ta bai bin beleid nobo awor. So ami ta bin ku mi team, ku mi hendenan, ku mi vishon, ke mende loke nan a bisa Anto basikamente hopi trabou ta wanta keda stanká. Pero awor aki nan mes ta tin e chèns i oportunidat di oro pa bai sigui. Anto pa keda run things. Awor aki bo ta bai Mi ta kere nos por bai mira si oke bon e kosnan ku a pasa e prome kuater añanan ta sustainable anto ku nan ku nan ta sa para trai keda para trai tur loke nan hasi. Pasobra kon nan tin un chèns di anto si e no bai bon tambe ta nan mes ta sinta ta nan mes ta tuma desishonnan nan no por blame otro hende tampoco. Pa bisa bisa ku no ta esta prome ta awor nos tin clean up no guys you you been doing this. Si pasobra awor aki si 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 nan tin tin poko kos nan tin ku kumpli pasobra ya nos ta papiando di kresementu ekonómiko ekonomia ta bai mas mihó pero manera bo ta bisa no struggle nan ta struggle ke tu bai ke men di e kos no trickle down yega ainda kaminda mester a yega ke men di den e den e kuater aña ku ta bin aki nan tin nan tin un trabou nan trabou ta grandi ainda. E trabou ta grandi ainda pasobra segun awor bo ta bai mira ok bon. Tu bo sa mes ke bindi. Awo nos a papia wait pa mi bin bek riba e social media e comments nan nos a papia di e soldanan e hendenan ku e war ku tin pero e koi tin hende ta me hasta bullying so ora nan ta ataka e otro politikonan tin bia ta bai hopi personal mes tambe nan ta skibi kosnan hopi personal. Anto palabra malu ku yen kos, pero e koi e e e ta duna, tin hende ta bisa nan tin hopi preokupashon ku e koi, so e ta duna un ehèmpel robes. Anto e ora ei henter bo komunidat ta bai kai den e e koi, ke nan ta kere ku ta asina e kos mester ta. Ke men di bo no ta di akuerdo ku mi, mi tin anto mi no sa ke, anto nan ta bisa nan no sa ku bo ta logra di bai hiba bo pais dilanti di e forma ei. No, mi ta bogo ta mi ta mi ta kere ku aki nan por ta mas desente, anto mas baha un kofo, pero un kos ta sigur, ora tin nan ta bisa nan ke disruption, semper bo ta haña bo ku ku hopi tegenwerking. Anto tin bia sierto konan ku sa desishonnan ku nan a tuma komo gabinete, komo gobièrnu no ta kai den fabor di tur hende ku hasi e kos un manera semper. Awor nan ke bin hasiel di un otro manera, anto e ora ei semper e ta kousa rumbling. Anto Un ta tubia mi ta di akuerdo ku nan manera di reakshoná. Mi ta bisa awe, por su nan por paga un for, por su diga nechi. Bo sa ku mi ke men? Vooral sa papia palabra malo ku esei nan, it's not necessary. Bo sa ku mi ke men? Pero si nos ta biba den un mundu di hopi. Hopi confrontational tambe. Ku algun dia ñu hende no ta kla pa tuma nada. Tur hende ta kla pa bafia otro zundra otro. Kiko online tambe tin hopi agresividat ta tuma lugar tur ora. Ke mende bo ta mira ku nan tambe ta manera all dukes off mi tambe ta bai guera ku bo gewoon mi no tin miedo di nada. Anto no ami ta yele bon. Mi ta bisa bo mi ta yele bon na bo banko afo. Pasobra you are ahead, you did win, you are sitting. Ke mende those things are happening. Ke mende bo no ta bayendo ningun kaminda. Ke mende keda traha un laga e trabou mustra nos kiko ta kiko na lugar di ta keda kaba ku otro asina. Pasobra Chris Trick mes a pone ayera riba social media ku sa ta papia ku hende ku stoi bully e muchanan ku stoi bully otro na skol pero bo sa mester gana bully otro riba nan konstant. Hende grandinan ta the biggest Guilty people den bullying otro ku na Kòrsou nos ta men tenta men tenta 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 nos ta esun di mas mihó den tenta ku tèr i men di hende grandinan ta mas pió bezig ku e muchanan ku nos ta haña ku no tin ku no ta hañando ehèmpelnan di nos i men di eseinan no ta haña ku nos tin ku watch out anto wak mihó anto sa mi a bisa por banko afó si pasobra. No, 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 osea, esei tambe, no, me, anto mi, mi, mi tambe a komprendé, ora nan a kuminsá papia ku mi, mi a komprendé ki nan ta ke men, anto segun mi, Sí, loke men di kòrda bon, nan ta, nan ta yega, nan ta tuma un desishon. Kon ku bai bin ta nos lidernan, ke ta lidernan político, Ta nos lidernan. ta lidernan di pais, anto. E otro nan ta wak djafó tambe, no? Sí. Nan ta wak. Nan ta wak, anto nan ta mira kon den polítika ta trata otro, riba kaya nos tambe ta kuminsá trata otro asina to. Sí, pero sa kiko kos, meestal ora ku e pasa e partido ta perde, e kasi anda ganando tambe ainda, so where are we? It tells you a lot, right? Sí, sí, Di uno sí. tur ta, so. Sí, sí. Bo ta bou dje impreshon tambe ku e manera kon e nan a handle nan nan foral e social media, kampaña via social media, e koi no a bini di e ultimo luna aki, e koi a bini di Segun mi nan ta preparando fe ocho aña pasá. No, nan ta nan ta actief caba no. E hendenan aki nan ta actief riba social media. Nan ta go live, nan ta papia, nan ta vocifera nan konan, nan ta live den parlamento, nan ta live riba kaya. Ta nan a cuminsa ke koe tambe no? No ku nan a cuminsa kuné, duna nan e credit ei riba un sèt nan sigur esnan ku a intensifiké. I men di anto mira ku ey. Pero por bo ta ku mira no foi ora Donald Trump a gana e elekshon prome aya bo ta kòrda kuantu problema ta tin ku kompanianan di ku ta maneha social media ku a yuda Donald Trump su strategia riba social media hey they have a whole team behind them ku ta wak ki ta pasando eifonan ku ku ta target kosnan pa hendenan eseinan ke men di ora bo wak ta social media ta un hecho por yuda bo yega hopi leu den bende produkto den kaso ke den politika tambe den influensia loke hendenan ta pensa pasobra Donald Trump a pone tantu merikano subi subi Capitol Hill gewoon no ke men di kon lesa ke via social media ke men di ya riba televishon via social media lo mobilisa tur hende. Na Kòrsou aki mes ku tabata tin kimamentu den kayanan di Kòrsou un par aña pasá. Sí, den pandemia, sí. Den pandemia. Riba ora tabata promé ku elekshon mes ku e promé ku elekshon, sí. E ku ta riba social media ku a mobilisá bira loke el a bira. Ja. Ke men di ora bo wak e. Sí, mi ta kòrda, mi ta kòrda di. Sí, den e tempu ei tambe social media tabata hopi importante den henter e kos ku a pasa na Kòrsou. So nan tabata live den lugánan, den otro banda, den un Korekto. na na Sí, bo ta Port kòrda Sinku. no, sa ta ta sera radio trempan. Sí, bai. pasobra nan ta bin. Korekto, sí. Nos no sa ke di pasa. Sa, sa. Ke men di riba social media a mobilisá tur hendenan. Ke men di fuchi tempu bo mira kaba kon poderoso social media por ta. Lon Mutueel ta social media esaki aki famoso asina manera ta. Sa. Ke men di ora bo wak e ta funny kon Lon Mutueel no a komprondé ku e tempu enton el a keda usa el. So awor ke ta back pero e no tin e traction ke ta tin tempu nan ya mas. No. E tempu ei Sa. mester a bisa kai aki no yo. Ja, Vamos, ja, vamos sigui. Ja. Bueno, ahí, pero bai Hulanda, kiko, ha? El a bin back, el a bin manda maar rustig. El a bin back, maar rustig, entonces, ja, en kind of lubida acaba, kiko pasa ten biki, men, no keda ride along. Ja. Pero, hey, si long met wil tabata sabi, el otro minister presidente Kòrsou, ho keda bisa. Carbon, nos ta bisa mas rustig, no ke men den rustig den sentido ku E no ta sende ka ku no tin sendemento di kandela riba kaya. Mi ke mende mas rustig den engage riba social media. Engagement riba social media. So e tempu ei e tabata e kara pa loke ta pasando. E malkontento E ku tabata malkontento. tin. Si, e malkontento. Ke mende bo sa kon? Ke mende einan kaba pa mira e tempu kiko social media hasi. Korekto. Imagina bo despues su kosa keda bira mas grandi. Social media ta a cambia den tur e tempo tambe, ta mas accesibel tambe, mas facil pa hende grandi tambe usa. So everybody is on it. Mind you, Facebook ta doño di WhatsApp. Ki ta pasa cu nan ta plama riba WhatsApp tambe? Ke men, si mi mamanan aki no tin Facebook, nan tin WhatsApp. Ke men di e con nan ta yega na nan toch. E algoritmonan mester ta konektá ku otro. E ta konektá ku otro, 100%. Tur e Facebook, Instagram, WhatsApp, e ta mesmo kompania. Messenger di Facebook, nan saka Facebook duna un app apart. Tur e kuater appnan aki ta, e ta sòru pa e koe versprei, e venezolano ta bisa, ta versprei komo perfume. Plama. Plama. Ke mene partidonan politiko ku la mes de boot awor aki, they better get their act together. I think so. The games have changed. The rules of engagement have changed. Kompleto. Tur kos a kambia. Tur kos a kambia. Bo ta mira un correlation entre social media ku voto. Bo ta mira ele. Bo tin ku, si bo ke ta mas serka djentenan, yo, it's right there. It's free. You can just use it. Hopi bon. Filmi Gino. Sí, completo, completo. Nos tin nos ta on. Sí. And social media, you can just grab the phone and use it. You know what I mean? Entonces, esa vergüenza nan tin afronta klapa pone na mesa ifo, kiko hende ta bay pensa, la la la. Pero bo ta bo ta yega un caminda cu bo tin cu gewoon cu e tur e pensamentonan e tira afo. Anto si bo tin cu usa e social media como un tool pa propel bo yega un otro caminda, it's right there. Right, anto ta un cos direct, mesora. Ta direct, mesora. E basta na bo direct clicks, direct comments, engagement, interaction. Anto si bo keda haci cu tur dia no, e ta crece, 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 crece. Asina, asina cu e ta bay gewoon. No mester tin miedo di sende cu keda bay live, keda puta cu, keda haci. Haña reclama aki sigui. Yeah, fijo. Wa cuando en tenta Steven Cruz online die tabata baila pa seu. Hugo naki. Pero ami no stop di ta online. E ta riba, e ta riba keda bai live, keda buta ko, keda buta kiko, keda buta kiko. Wa politics is a dirty game. Un persona pa pa di un dia, you better be ready for the dirty stuff. So un ta kos, tu wega limpi so tin den politica. Tu no sa koi. Tu no sa koi. Solamente bo el a bira. Antes bo ta tañe un tiki laga nos bisa den sala di parlamento of pero awor kila bai den e bida social tambe. Ya, antes bo ta riba un poster, awor bo ta den un video ta papia kere nan. Sa, korekto. Ya, anto si tin algo ku abo a sòru pa pasa, bo kind of tin ku broma kuné. Si, si. Pasobra si bo keda ketu, un otro ta bai broma kuné pa bo. Korekto. Mi bo tin ku primi, bo no por hisa pia for e gas. No, great. Danki pa bo análisis. Ta p'esei mi a yama bo, pasobra mi sa ku bosan Radio Rock Kòrsou, e grupo ku tende sigui bosan, bo tin enteramente un otro mira riba e kosnan, bo tin otro informashonnan ku hopi di nos no tin. Ta p'esei mi ta kere yama bo. Danki pa bo ta huntu ku nos awe, pa bo a share ku nos bo bo knowledge, bo insight den e kosnan. No, danki pa tin mi. Mi a mira awor aki, pa respondé e pregunta real real. Hopi mas hende yòn ku nunka a mira actively ta den diskushonnan over di politics e buelta aki di elekshonnan. Mi ta wak ègt hopi impreshoná. So e no tabata asina e buelta promé. Ku nan a vota realmente ta tin ku tin ku wak e studia e sifranan. Si, pero en ieder geval nan ta. Nan ta engaged. Nan ta engaged. Anto nan ta krea un hype en ieder geval. Si no. Si, nan ta krea un hype ròm ròm dje kandidatonan tur eseinan. Mi a bisa bo, antes bo ta riba un poster of riba un billboard, awor aki bo ta riba social media tambe, nan mester mira bo move, bo wowo nan knipper, bo no mester sa bo ta na bida. Papiando di hype, ki tin, ki ta e hype pa Rock Kòrsou 88.3 FM, ki nos por spera e aña aki, otro aña, kosnan, inovashonnan na kaminda? Well, nos a sigui traha duro pa trese loke ta, sa, e kontenido relevante na nos hendenan, pero tin feria di marisco djadumingo bo. No perdí. Para tin dado bon pida piscase que nos. Koffie bo royo. Bo guarda bo. 10 or o 6 or. Okay. Big D. Hey, thanks pa pasa. Danki Gino. Danki pa Anto nos ta wak kalke otro ocasionnan tambe bo mesa topiconan interesante, relevante. Si. Si nos por invita bo, bo ta laga sa. Dame un call. Stay. Awel bon. Esaki tabata Tres Or ku Gino, nos podcast djawe. I djaweps abo nos t'ei den otro edicion, lo bo tende di nos kiko topico lo ta. Nos tabata t'ei. Te djaweps ku Dios ke.